صليت ɣef nnbi alemmas, afus ur yelha wadekka. A semḥ-iyi baba d yemma, a semḥet-iyi tedɛum-iyi. 9 cchur di tɛebbuṭ-im, ɛamayen turfiḍ-iyi. D acu i s-buddeɣ i yemma, ɛad lǧennet d udem-ik a nnbi. D acu i s-buddeɣ i yemma, ɛad lǧennet d udem-ik a nnbi. Semḥet-iyi a baba d yemma, a semḥet-iyi tedɛum seg wul. 9 cchur di tɛebbuṭ-im, ɛamayen i Rebbi d warur. D acu i s-buddeɣ i yemma, d lǧennet d udem-ik a Ṛṛasul. D acu i s-buddeɣ i yemma, d lǧennet d udem-ik a Ṛṛasul. A yemma ɛzizen ur ttaru, am ass-a nerzu ɣur-m. Lɣerba tecreḥ ul-iw, aql-i ttɛummuɣ deg imeṭṭi. Ah, a yemma xas semḥ-iyi, deg Rebbi mi ara n-ɣliɣ, d Rebbi i yi-iweṣṣan i wakken ad m-xedmeɣ leḥsan. D acu i s-buddeɣ i yemma, d lǧennet d udem n ṛṛeḥman. D acu i s-buddeɣ i yemma, d lǧennet d udem n ṛṛeḥman. Ah, Allah, Allah. Tanemmirt a ccix. Ṣaḥit a ccix. Tayemmat, الأم الحنون a ccix Deḥman. Tayemmat akken tebɣuḍ tɣenniḍ fell-as, akken tebɣuḍ txedmeḍ-as, akken tebɣuḍ tbuddeḍ-tt ur s-texdimeḍ ara. Li'annu Ṛebbi subḥanu yeqqar: ارحمهما كما ربياني صغيرا. Déjà s rebgal i ɣ-id-rebban. Tayemmat terfed-ik 9 wagguren deg uɛebbuḍ-is, tenḥaf yis-k, tenɛettab yis-k. Rien n'empêche tekcem ḥaca-k ar toilette yis-k. Allah. Allahu akbar, c'est vraiment pénible. Mais jamais tenna-d aḥ. Ubeɛd arrive un certain temps, yiwen ad yimɣur ad s-yini aḥ i yemma-s. Alors, la maman tettalas-aɣ aṭas, ad iḥrez Rebbi tiyemmatin-nneɣ, ad yesseɣzef Rebbi di leɛmur-nsen, ad yawi Rebbi d ubrid n ṭṭaɛa, ad iǧɛel Rebbi seddaw n ṭṭaɛa imawlan, ncallah. Amin, walḥemdulillahi Rebbi lɛalamin.